Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, apni khan sai thaka nishina, etia moikhan railway station te ase. Apni khan sai kine bhabna toh thakibo de, ami khan railway station la kiba news toh banabole ahi ase niki, enka bhabna thakibo. Hoilebi etu nohoi. Hoilebi Dimapur te ajikali laga bishi dangor problem ki ase koile toh, gorom la opor te light nathaka laga issue bishi thakishe. Power deficit koi thaka, etu la problem opor te. Aro power cut frequent hoi thaka, etu la opor te moikhan kotha kuri thaka la bi ase. Etu loi kine iman din light la issue thakishe, hoilebi etu light nathaka karne ki actual te ground level te kinka problem pa ase, ami khan la manu khan Dimapur te bi hobi, Nagaland te kote bi hobi, enka problem laga bishi complain ahi thaka ekta moikhan etia Dimapur te paishe. Enka ahi kine sa tu, tahan duijon thakishe, ahi kine ATM, etu railway station la samne ATM thaka tu, railway station la bitor te ase tu, thaka poisa withdrawal kuribole ase koishe, 5000 around 11 AM morning phale. To tahan poisa wala time te thik transaction bi kuri loishe, hoile bi etu time te hi light jai kine poisa tu olabo para nai. That means poisa ola nai, light ja karne, reason tu etu ase. Etu loi kine tahan ete moikhan logote ase. Etia tak 12, 11 baji te etu poisa olabole thaka na ola tu etia tak bi tahan ete ase, bar bar ahi kine check kuri ase, hoile bi etia tak bi apni khan sabo pari ase bitor te etu ATM booth kuntu ase, ete tu light ete bi nai. Means ekta SBI, State Bank of India, India laga sob pra dangor banking franchise kowa tu, etu laga power cut la face tahan bi kuri ase, aro reason tu moikhan najane, etu ki bi tahan generator pra hoile bi alag power supply tu dibo lage na nai, etu tu kobo napare, hoile bi power cut karne hi enka tu face hua ase koine tu etu tu moikhan kobo pari ase. Etia question tu enka bi ase, power minister bi apni ki bhabna thakibo? Apni power minister laga position pai kine ki kuri ase? Jetia Dimapur hobi, Nagaland la kuntu kuna te bi manu khan etia Dimapur tu town ase, hoile bi bosti phale tu light nathake koile bi, aro Dimapur specially town thaka tu nai he nai. Etu tu apni bi ekbar sabo lage, aro apni la nijor laga position ke bi apni sorom tu khabo lage. Etu ekta kobole mon thaka tu, etia moi koi ase, ete move kuribo, tahan ete ase, tahan logote bi huda hudi kuribo, kiman baji, tahan pra hi koi dile bhal. To didi, first of all, apni ki hudibole mon ase, aji kiman baji ahi kine poisa withdrawal kuribole apni try kurise? 11 exact pongchise yate. Pongchi ne try kuri kuri kena to 11:52 minute bi hoi jaise. Ena no 11:52 to moi ene janibo karne, eneka hoise kobo karne moi didi la photo bi yate khichi na rakhi dise. To bar bar ahise, pa nai. Etia bi kiman time ase? Etia bi around 5. 5 par hoise. Aru bi moi ghurai ase. Eku bi kuribo napare. Etia bi light nai. Kina bi nokore. To 5000 ase poisa to. Poisa 5000 ase. Pin code marise. Mara sasa to, tren koina ola sasa to aro light to harai jaise. Sound to olaise, poisa to Sound olaise. To light haraise, hara karne moikhan, moijon to 30 minute na 45 minute rukhiso, light ahe bole. Rukhi, rukhi, rukhi kena try kurise, aro nahai. To moijon bhabise light ghura sasa to moijon la poisa to bom ahibo bhabise. Ahai nai. Aro alag manu khan para marise kolo to moijon la next te ekta mota ahise de. Tai para 1500 marise, exact olaise tai lagai. Moijon la to olai nai. Etu tu enka ase, 2 days laga working days bi mangi takhan, etu na ola karne reason tu apni bank te jaise koile tu application ekta likhibo lagibo, etu likha piche te bank khan pra poisa tu kile apni lobo para nai, tai etu ATM laga bitor te thaki jaise, to means etu ATM pra nijor fetch kuri loise, etu bitor te aro takhan usai loise, etu ase. To etu apni la bank pra proceed kuri ne etu laga tu poisa tu olabo. Hoile bi enka problem face kura tu reason enka ase, apni khan 11 baji ahi kene najana karne etu iman deri pra rukhi ase. Aro light nathaka karne hi etu main tu poisa tu apni pa nai, light jai ja. Aro poisa tu Google pra tu jai na thakise to. Aro hat te tu lobo para nai. Moi jun tu etu pra tension hoi jaise. Asol to 5000 moi jun la olabole thik thak sob ki pin thalibole ase, sob thalise na. To etu piche turn kora piche light tu pung jai jaise. To rukhi rukhi moi jun la poisa to chiuli bi light ahile to pabo koina rukhise. To etu to aha nai. Aha nai, aro etu pra moi jun to Google saise, aro Google pra moi check Google Pay. Oi, mane account te saise, moi la Google Pay loi thake na. To tate sa time te balance to jai na thakise to 5000 to. To ena hoile to kinaka pabo na, koi na etia tak tension te ase. Sabi etia. 11 laga, etia 5 PM tak rukhi ase. Poisa to emergency ase. Poisa emergency howa karne aha to moikhan to bosti pra aha ase, tara tari ase. To aji 11 AM laga to etia 5 PM tak rukhi ase. Etu ase, apni koa nishina poisa to olabole gurise bole main to light jai ja karne ase. To etu moi hudi dibo kile, etia apni light ja karne poisa to olabo para nai. Etia bank ke bi direct blame kurile bi ekta to tahan bi kobo na pare. Kile tahan bi power to lage etu machine ke cholabole. To power cut hoi thaka to etu to ami khan la bi state laga to gulti ase. State kun power minister ase, tala bi gulti thake. To apni etu power cut hoi thaka to etu karne apni poisa to pa nai. To etu opor te ki kobo? Jaldi moikhan laga problem tu etu tu solve kurile bhal ase. Aji morning moi main office te jaise, supermarket te. Tai koise 2 hours piche te back kuribo poisa koa karne ghor jai jaise. Ghor te jao tu etia tak ahai nai. Etia tak aha karne, 2 hours koa tu etia 5 PM hoi jaise to. To sabi na. 2 hours koa tu 11 hoile tu 1 tak tu ahibo lagisile apni ke. Etia bi 5 bi nohoi kene 6 tu par hoi jaise moikhan etia sa tu. First apni khan sai thaka nishina etia ATM bi ase aru ATM la condition bi light nathaka tu bitor te ghusi kene dikhabo aru janibo para nishina ATM ID bi nai. To etu bitor te ghusi kene moikhan apni ke etu pura dikhabole koshish kuribo je ATM ekta tu chula tu chuli ase hoile bi kinka kurina ATM te ID nai. Enka etia poisa napa la tu juntu withdrawal kura time te napa la time te tahan complain raise kuribo jaise koile bi kinka kurina kuribo naam tu koile. Ketiaba tu application reject bi khabo pare, that apni khan ATM ID dia na koine. To ete sabo pari ase, ete likhi na ase cleaning charge nohoile bi of this ATM, ATM ID likhi kena ete thakibo lage, nai, etu eku bi nai thaka tu. Kinka kobo, aru nohoile bi name of the person, kun etu ke maintain kuribo, date of cleaning, etu khan sob la thaka laga ase. ATM maintenance karne ase to. To cleaning person's phone number, nohoile bi supervisor phone number thaka tu etu eku na thaka tu ATM tu ene waste laga dustbin nishina rakha nishina ase, etu bi ekta kobole tu mon thaishe. Etu lui kena ete ama aru dadi ekta tu ahi kena poisa, etu hi ATM ase, apni khan sabo pare, ete withdrawal kuribole try kura time te ami khan la recent time te Dimapur nohoile Nagaland pura bitor te power cut khan face kuri thaka tu, nohoile bi illicit power laga problem face kuri thaka tu, tahan bi aji etu ATM para poisa na ola para laga tu tahan victim ekta hoi jaise. Means poisa tu ete sob transaction la kuri disile, hoile bi tahan poisa tu olabo para nai. Means poisa ete hi phasi jaise light ja karne. Aru morning 11 te tahan ahi kene try kuri thakishe koishe. Enka loi kene etia moikhan time hoishe koile tu 5 par hoine 6 nishina bi hobole nishina hoine ase. Etu hi hudi thaishe, aru apni ke bi tu janabo, etia apni problem hua tu etu light ja karne ase, aru bank hua nishina 2 hours te naha tu etu bi tahan la side pra bi gulti ekta ulai. Kile apni khan la customers kun tu apni khan la bank te account khuli ne rakhi ne ase, ekta bank account holder ase, tai laga poisa 2 hours te return ahibo koa tu, etu nadia bi ekta apni khan la side bi irresponsibility tu dikhi ase. Kile koile tu apni manu customer ke promise kurine poisa aru naha tu, matlab tu apni tu kam kuri dia nai neki, etu bi ekta ase. Aru as soon as tahan la poisa bi wapas tu ahibo lage. Kile ami khan bi buje, 2 din la time lagise koile bi apni khan etu tu lage. To etu hisab te pabo lage koine moikhan bi etu tu request kuri ase. Hoile bi etu la upor te sai thaka nishina, etia moikhan machine la koise koile tu machine biya hoi kene phasa la kotha bi nohoi. Nohoile bi bank ke koise koile bi bank la bi gulti koile bi nohoi. Hoile bi main reason ki ase aji poisa ete phasi ja tu etu ase that tahan thik poisa olabole aha time te transaction sob kuri luise, pin code mari kene poisa tu olai lobo koine sound tak bi olaise, means on the process thaka time te olai jala time te light tu jai kene etu tu pa nai. To etu karne etia bank khan la bi moikhan blame kuribo napare. Hoile bi kun ke kobo pare koile to etu power deficit koi thaka to etia electricity up down kuri thaka tu kuntu bar bar cut kuri na thake. Ketiaba jaise koile tu 4 ghanta, 2 ghanta bi jai, nohoile bi din te aha jaha kuri thaka, etu complain ami khan jani thakishe. Etu opor te Dimapur la bitor te weather enka biya hoi kene thaka tu, gorom hua tu, light nathaka manu khan la recent te kali porsun bi ami khan etu la opor te update disile. Same etu electricity laga problem pra hi etia etu arise hoise koine moikhan etu janai di ase. To etu aro last etu bi kobo that power minister apni etu ki kuri ase, aro janta khan bi etu moi pra nakoile bi janta khan la awaz moikhan pra puncha la kam ase, etu tu punchai di ase that apni ki power di kine power minister te bohaishe, apni ki elect kuri dishe, to apni etu la opor te kile solve na kure? Hoi, apni kobo pare kunba jaga te apni upgrade kuri ase, nohoile bi kunba pole khan laga ase, nohoile bi wiring la kuri ase. Kotha tu enka ase, ami khan etia more than 10 years hua ase that power khan tu upgrade hi kuri ase, nohoile bi ward khan upgrade kuri ase, transformer khan upgrade kuri ase. Upgrade kuri ase koile tu kile iman power deficit tu every time face kuribo lage? Etu bi ekta question ase. To etu bhabna kuribi, aro apni jinka seat te boha ase, seat ke bi respect di kine bhal pra kam tu kuri kine jabi koine etu janai dia ase. Viewers, enka news update pai thakibole sai thakibi Nagaland TV, moi reporter Musharraf Ali with video journalist Ausanem. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.